Hola niños, bienvenidos a una nueva clase de música. ¡Comenzamos! Hola amigos, buenos días, ¿cómo estás? Muy bien, gracias, listos para trabajar. Hola amigos, buenos días, ¿cómo estás? Muy bien, gracias, listos para trabajar. ¡Sí, señor! ¡Al máximo! ¡Comenzamos! Bueno, niños, pues en la clase de hoy vamos a escuchar los sonidos que producen los objetos. Los objetos son todas las cosas que tú ves ahí en tu casa, ¿verdad? Por ejemplo, yo ahorita solamente voy a ocupar la guitarra para decirte cómo vas a hacer los sonidos. Tú puedes hacer sonidos levantando y bajando el objeto. Lo puedes hacer también tallándolo, ¿verdad? O lo puedes rasguñar, lo puedes estirar, ¿verdad? Entonces, quiero que tú descubras la forma de hacer sonidos y que diferencies, que diga, oye, ¿suena igual o suena diferente? ¿Ok? Muy bien, vas a juntar 5 objetos para la clase. Va a ser los que tú quieras. Yo voy a usar unos. Si tú tienes los que yo voy a usar, qué bueno. Si no los tienes, no te preocupes. Tú utilizas 5 diferentes, ¿ok? Voy por ellos. Comenzamos. Muy bien, el primer objeto que voy a utilizar es una bolsa de plástico. Vamos a ver si se escucha. ¿Sí se oye? Excelente. Vamos por el siguiente objeto. En este caso van a ser unas tijeras. Vamos a ver si se escucha. Sí se escucha, ¿verdad? Muy bien, vamos por el siguiente objeto. El siguiente objeto son 2 vasitos. Tú lo puedes así o así, ¿verdad? O así. Pero fíjate lo que voy a hacer. Me lo voy a poner en las orejas a ver si se escucha algo. Me cuentas en el video, ¿ok? Continuamos. Siguiente objeto. El siguiente objeto es un tamborcito. Tú lo puedes hacer con un botecito de plástico con su tapita, ¿verdad? Y vamos a ver cómo se escucha si le pego aquí de ladito. Ah, se escucha diferente, ¿verdad? Muy bien, siguiente objeto. Nuestro siguiente objeto es una liga. A ver si se escucha. ¡Excelente! Listo, ¿qué te pareció la clase, Interesante, ¿verdad? Muy interesante. Espero que te haya gustado. Y nos despedimos con la canción de salida. Hasta mañana, si Dios quiere.